Burha foilla kiyóllai, zodi mukkán kúla tái, fit fat burha foilla naki bodi figar dehái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asón añára zeddúr audience bái ókkol asó, beggún bála asón? Alhamdulillah, gom así. Allah pake alhamdulillah, gom raikké diya. Te zeggún en naat loi házir óiye diya, gozol bóli hoó, Bangla cílfi gaiba, alhamdulillah. Tóile añára Taranor, tóile añára aijja Taranor aijja reaction goijjum, incállah, Taranor babote. Taranor kiyór babote hoilé, Taranor buijjó ki, buijjó né? Taranor forda babote, maiyafuaindor mutallek zaniya. Mane forda mutallek bái, buijjó né? Forda mutallek, mane Taranor baijja. Taranor tóile aijja reaction goijjum bái ókkol. Taranor añára ki request óibo bái ókkol, Taranor no tane cúru tulí onora céc foijjonto fúniban. Te Taranor zodi gom lagilé channel ore uggwá like diyére, channel ore subscribe goríyére, bell icon sibi diyére, hás gorí bái buijjó né? Taranor bái tóile añí cúru gorí dir, hotá lamba sora no goríyére. Te Taranor faille mane share gorí, beci bála Taranor buijjó né bái ókkol, forda mutallek. Tóile añí Taranor start gorí bái buijjó né? Taranor start. Burha foilla kiyóllai, zodi mukkán kúla tái, fit fat burha foilla naki bodi figar deháibollai, fit fat burha foilla naki bodi figar deháibollai. Burha foilla kiyóllai, zodi mukkán kúla tái, burha foilla kiyóllai, zodi mukkán kúla tái, fit fat burha foilla naki bodi figar deháibollai, fit fat burha foilla naki bodi figar deháibollai. Mekaf gorí añçi zargói tin sair fuar ma, dhong gorí gorí rastat añçer kissú buzí na. Ó mekaf gorí añçi zar. Bái, onora buijjó né, zeddúr bái ókkol asó buijjó né, hás gorí añárar bóin ókkol asé, ma hala ókkol asé. Tará onora beggún fúniyo buijjó né, añára Bangladecór mazé hás gorí ze tará añárar Rohingya bóin ókkol asó, bái ókkol beci fúniyo Taranor buijjó né, beci useful Taranor bái, hás gorí onora beci fúni faille beci behétor óibo. Kiyólla hoilé añára beci maiyafua ókkol forda no gorí. Rasta gáta duri mane aró cámmottú ya, hidayot ya. Onora buzíban bái, buijjó né, etará zodi fúni faille mane kessú dilor mazé aibó, itarar mane keéngori sola foribó de. Tóile añára Taranor aró fúni sai. Goi tin sair fuar ma, dhong gorí gorí rastat añçer kissú buzí na. Zen mone hoi goríbo, kiyar hotá no dóribo. Zen mone hoi goríbo, kiyar hotá no dóribo. Ei maiyafuai egin gore, furucóre deháibollai. Burha foilla kiyóllai, zodi mukkán kúla tái, fit fat burha foilla naki bodi figar deháibollai. Mane burha fori kiyólla asé usare de. Burha fori laf fán ki bái ókkol, siyara kúla táile buijjó né bái. E mutallek ere buijjó né, onora to buzí fariba, alhamdulillah, ki hoór, ki no hoór. Fit fat burha foilla naki bodi figar deháibollai. Ijjot Alir ma ijjot gorí burha forilo. Burha foilla bála hotá burhat ful killai dilo. Ijjot Alir ma ijjot gorí burha forilo. Burha foilla bála hotá burhat ful killai dilo. Rongin ful lagaibo bukot, zene fore furucor sukot. Rongin ful lagaibo bukot, zene fore furucor sukot. Egin gore ei maiyaye nizor deho deháibollai. Burha foilla kiyóllai, zodi mukkán kúla tái, fit fat burha foilla naki. Zeddúr añárar Muslim bóin ókkol asó, Bangladecór mazé aró beci asé. Onora beggúne bái fúniba buijjó, Taranor bái onora. Onora beggúne fúniba. Fúni ere kissú amol goríba diriya. Buijjó né? Ful kella di hoilé eçé añárar dustó ye Taranor mazé hoóra. Ful kella di dustó, ful kella dibar. Ful iba saiyóre maincé ekka mane cúndor ye, mane nikka saibólla diye de buijjó né? Yián ólla diye de ful iba. Kella suk aró beci dam no. Maiyafuaindor ke bái buijjó né? Añára zeddúr juan bái ókkol asó beggúne añára hefazot goró bái buijjó né? Ar ibátte maiyafuwa zalottú hefazot gorouk. Bodi figar deháiballai, fit fat burha foilla naki, bodi figar deháiballai. Hoctho gorí tiañ hamar zamai bidecót, tiañ fathaite deri ite zargói markeçot. Hoctho gorí tiañ hamar zamai bidecót, tiañ fathaite deri ite zargói markeçot. 100 thiañ ziníc 300 lor, afar honó nai hóbor. 100 thiañ ziníc 300 lor, afar honó nai hóbor. Mac furaite fún goré de, abar tiañ fathaiballai. Burha foilla kiyóllai, zodi mukkán kúla tái. Añára hotá bái buijjó diya, zeddúr mani añárar góror mazé maiyafua ókkol rakí bidec giyé goi bái buijjó niya. Onora fúniba buijjó, onora fúniba na, zará bidecor bái ókkol onora fúniba buijjó. Faille bái tará beci beci share goró onora buijjó niya. Hár maincé fúni fare. Fit fat burha foilla naki, bodi figar deháiballai. Bái, beci cúkuriya buijjó na, zeba añár dustó uggwá tar lage Bangla, Bangla bái, betto channel asé, bái, buijjó niya. Añára nika er foran bolle tar lage gá buijjó na bái, nikala. Maincé den, den dile ma hedayet fore. Bái, onora tar lage fúinno, beci esu tar lage aijja bái, ni bái. Onora tar lage fúniba de, incállah. Céc forzonto fúniba bái, buijjó na, ar ekka request ana. Tar lage onora beggúne share goró. Channel ar goille channel subscribe gorí, bell icon sibi hát gorí. Te ar bell icon hone bái, tiya buijjó de onora buijjó de bái, nikala bell icon sibi kela bái nai. Na dara net, te to mane channel mal buijjó, ar samne zai foóñsibo. Bái buijjó niya. Te aijja tar lage dur alhamdulillah. Ite bar age age mani, tar lage mani sara gura share gorí de bái buijjó niya. Te aijja hotá dur alhamdulillah, one next video loi házir óibo incállah. Onora kiyal laiba. Te aijjar video dur. Assalamu alaikum.